Fungkaham kazen takusang tini rubber kaimana tui kok salainani phai jawang tamani bagi Himalaya chini Tripura haste angka chini India ni second position tong rubber buti manmani bangthai ni bising apana sing second position manjak tini jaratei Tripura haste chini Bharat borsho hingka song saimani tong second position jodi man hingka chini Tripura kubi rubber kaham hamo kubi kaham ka rubber buti phayo hingke Pia sung tabo kabang ma bagana rubber butui kisa bangthaya phaimani nogoi tong bangthaya phaimani nogoi tong khazen takuksang kabang ma jagao chung rubber buti maya hingka nona angkoi nai rubber buti tamoni maya abo chung sina nangnai khazen takuksang tamani bagi chung rubber buti tini jarate asuk bangthaya phai tong chini Tripura bono salainai ni thangka hingka puila chung kaimani no ma sagranai kaimani kabang kong ni bisinga kaimani jaga chung korolai tong kaimani thayo chung korolai tong se koromani karana ka kubung kha kaimani bagoi chung department ni naikani khlai saklai jagmani kok no puito thangya oi sak kisa katal khlai kok snamoi katal kha wan sogoi tai phangbri phangba kabang kainai ba tai 10 ta 20 ta kabang kha kainai hini chung chini rubber lenga kailai chini rubber lengna chung sna hamya snamui rilaika omhai kabang ma tong boni bagi tini ang ani flora infuna inside blog ma phaika rubber na tui kok sanani tamani bagi Himalaya ang chini Tripura hawa bufang wafang toksa tomuli muso mayong mo hai mani rong no bahai ke lilai bahai kai kathang tong bahai ka bo kahamong bahai ka bo hamkok mono bahai ka hamthayong mono naina ne bagoi ani ublok klai jamani ringani bisinga naichom mani lamano tuyui boni bagai ani naichom thana kalai ka je rubber kai thana sang kabang ma sak kabang ma wansoge kai mani bagoi sini rubber buti ro phai thaya buini sele abono tui kok sana bagai tini puila ang video khlanya ni phai ka rubber na tuyui na dikha jain ta khuk sang sino rubber lengkin de belai kubung o kubung ni bagi sini rubber leng uklogo thangai 7 by 8 years uklogo thangai o rubber na sung ranai ramani somai butui buini sela bangthaya phainai Kerala ni sai ta tai bu bangthaya phainai ni phainai amon ki Tripura jara kubi siui nogi kainai boni sai boni ni o rubber lengle rubber bu phangle ni norani le butui bangthaya phainai no phainai abo kha kubi kok na sung wansogei salaina bagi nya malai lega khazen ta ko nini rubber longa nong bas kanga jodi kaina preparation tong ka nang ani o blogger jeta video tini chimi khlai jagi tong bona kisa nai somjadi ang rubber ni A to Z kabang ma video khalai na ekdam pai thak jara kabang ma ko video ang nai khajani ta ko sang rubber balayo si bo mai mi song bufang ro balayo si mai mi song kala aso kubung hingka tabo jodi bufang nanglai jak hingka ko nai dekha jan ta ko so tabo bufang nanglai jak si o bai obo bufang nanglai jak yang bai yang bufang nanglai jak si hingka tabo ji bufang nanglai jak hingka blai kari hingka bahai ka boni mala thaisa ba container thaisa bahai ka bo rubber buturi nai abuno nono nong wan song na nangnai nong chong na nangnai nang abna kubui khala yoi wan so ya hingka nong rubber butile bangthaya manai na manai hingka RM bising se nai dikha jain ta ko so ko rubber bedek tani rikha oma haika tani kha ora tabu kasasi yongi thangso ka o bedek ta oma haika tana kok tong maya osugra wa tana kok tong mani komse tong oma haika to nong kwak rina ni kok tong maya kha jain ta ko hingka phaidi kaina ni kok salai mani sung tai kok salai kaina tini o video kaisa bai pai legla kha jain ta ko so bas kang tai video phainai kaisa video phainai kha jain ta ko sa A to Z sana kisa video nini part bangna kabang ma ongnay part ka video phainai tini puila hap phai ka ang katal kaisa video tu ani flora and fauna inside tamani ko khajan ta ko sang skip khai ta nai ja badi ani video na mangka share khai ja badi
ang kok sana rengtaya kohorang kuti ongjaya phia ba nangkung mani kok tong hingka nong share kubui kubui ne khlaija dekha jan ta khosang jara jara video ge bongi thango tamani bagi hwatai kubun samungo bukisang nanglaijak tongo abo rogni kasar kasar phai video khlaijana waisu isu video leri thangnai boni bagi nakar sanjao khajan ta khosang hamjak kuknai khajan ta khosang ta video lerjangna ne lerjangnai ani na bro nai chomui nai mani bagi kaham nai tungmani bagi hane asuk sawina tinini rubber kubung khai kai mi chini rubber buti phaithaya ongmana salaimani chikon tete kok uklokatai kabangma video phainai kok kabangma salainai o kok kasar yang tinini video ora mothagri ka jotona haina hai khuloma ya farka hambai